Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Oui, Koz pou nou, la plus vieille émission de la télé, plus de 10 ans déjà. Tous les semaines, nou reçoit un artiste qui nous vient de La Réunion ou de l'océan Indien. Aujourd'hui, exception, exception, oui, mesdames et messieurs, parce qu'aujourd'hui, nou reçoit un artiste, i sort lot koté la mèr laba. Non, li té par isi, li la parti lot koté la mèr laba. Apré la, li lé revni isi mèm, la, sèt semèn, pou oir anou in ti kou dan le studio de Kanal Austral. Li apèl Gilles Benoît, li lé avèk nou. Sa va, Gilles ? Bonsoir à tous, bonsoir à vous-même. Oui, ça va, ça va très bien. Depuis que je suis en La Réunion, excusez-moi si je parle un petit peu français de temps en temps, parce que, bon, lé plus là-bas qu'ici, mais mi arvien. Ouais, ouais. Donc, bien sûr, ça va très bien. Ou la pa fé konm sèrtin, kan i sava laba, i oubli kréol ? Ah non, mé gingn pa oubli kréol, c'est pas possible. Comment on peut oublier votre racine ? Ouais, mé oubli parl kréol in ti pé ? Non, mé gingn pa oubli parl kréol, parce que justement, là-bas, j'allais dans des associations, justement, pour créole, pour pouvoir communiquer et tout ça, parce que là-bas, sinon, si ou lé tousèl, ou lé foutu. Ouais, comme dirait Goldman, là-bas, c'est où ça, hein ? Mon non, là-bas, c'est loin, hein. C'est de l'autre côté là-bas, de l'autre côté Rang Béton. En France métropolitaine, comme ça, c'est en France, bien sûr. Et plus exactement dans quelle ville ? Alors, moi, je suis de l'Eure, en fait, limite 95. Je suis dans un petit village qui s'appelle Gasny. Ouais. Voilà, quoi. Où il fait bon vivre. Il fait bon vivre, disons qu'on est obligé de vivre, hein. On est obligé de vivre ? Puisqu'en fait, oui, puisqu'en fait... Sa, sé in boug la anvi retourn La Réunion, sa, non ? Ah, té, dopi lontan, ah bon, sa i éshap avèk sa, d'accord, mais, alors, ok. Les obligations et tout ça fait que, bah, on est obligé de rester, voilà, quand même, bientôt, je pense, j'espère, je souhaite. Combien d'années encore déjà en France ? 35 ans. J'ai donné 35 ans à la métropole. Ouais, ouais. Et comme je viens souvent et je suis toujours avec les Réunionnais, j'ai toujours les Réunionnais dans mon cœur. Donc, mi arvien, mi en train d'essayer, en tout cas, hein, l'année prochaine, si Dieu le veut bien, moin sera ici. Ah, ou fé parti de tout sé zartis ke la véki lontan laba an Frans métropolitèn é mintnan i revien isi. Néna in pakèt konmsa, pour ne citer deux, le plus grand des plus grands, celui qui a vécu le plus longtemps en France là-bas, été connu ici, lé retourné mintnan, c'est Jean-Pierre Boyer. Ensuite, on a 40 ans là-bas, après les revenus. 40 ans aussi pour Jean-Paul Volnay, qui revient définitivement ici à l'île de la Réunion pour 25 ans, par exemple, avec Gaby Laï-Kune, par exemple, 25 ans en France métropolitaine, et puis qui revient ici. Que dire de Johnny Laporte, par exemple, qui a vécu aussi 25 ans là-bas. Et puis après, on a un petit camarade à nous, là, actuellement, il s'appelle Tadi, il vient de sortir un morceau, il s'appelle Le Sol, ici, 25 ans là-bas en France métropolitaine, et il revient à La Réunion. Kosa La Réunion néna isi, donk, fo ke ou revien konmsa. Pourtan, la vi shèr, sé pa pou tout le monde. Non, mais c'est pas une question de vie chère, c'est une question de racines, tout simplement. On a été un petit peu exporté à l'époque, hein, on va peut-être pas faire l'émission là-dessus, mais je fais partie de cette vague de Réunionnais, oui, qui sont déplacés en métropole pour travailler, pour chercher du travail. Et puis une fois arrivés là-bas, ben, en fait, on fonde des familles. Et puis, ben, après, nou lé bloké, nou la pi voyazé, té, le billet est trop cher. Mais ils ont fait ça, l'histoire de continuité territoriale. Dernièrement, ils auraient dû faire ça depuis très longtemps, puisque ça aurait, peut-être que j'aurais pas eu cette envie de retourner à La Réunion définitivement, puisque là-bas, j'ai quand même quelques enfants encore. J'aurais des enfants. Une vie. J'ai une vie, voilà, j'ai des enfants et tout ça. Donc, peut-être que j'aurais pas eu l'intention de revenir, mais là, té, non, mais i gingn pi. I gingn pi. Moin la anvi de retrouver ce petit coin de soleil, ce petit coin de plage. Tu sais, en plus, nous, on a vécu notre jeunesse, hein, sur le bord de la mer, hein, au bout du jardin, c'était 3 kilomètres de plage, hein, quand ça allait pas. Ah ouais. Donc, moi, j'ai vécu là-dedans. Ben, imagine aou, bon, après 35 ans, ou lé obligé de revenir. Ouais, ouais, ouais. Donc, par n'importe quel moyen, mais je vais revenir. Ouais. Et une des choses qui a fait ke ou la tenu konmsa, ou la tien bon konmsa laba, c'est la musique. C'est beaucoup la musique, puisqu'en fait, la musique, c'est, quand tu as ça dans ta peau, ouais, ça te lâche pas, ça, la musique, le courage, le courage aussi, parce que néna i kroi ke sa i fé konmsa, sa, non, i fé pa konmsa, sa. Tu as le courage, après, tu as la famille, et après, ben, comme dirait l'autre, ou essaye de vivre une vie à un moment donné. C'est quand plus ou vieillit, j'ai l'impression, enfin, plus ou prend de l'âge, parce que vieillir, c'est un mauvais mot. Plus tu prends de l'âge, plus t'as envie de voler, quoi, de vivre. D'accord. É koman ou fé, koman ou lé laba, an kanpagn, mi vé dir, hein, ah, tu vois, pou fé konèt out mizik kréol, parske nou la pa di dopi talèr, mé ou fé fé du séga. Hein ? Mi fé du séga, ou fé de la mizik rényonèz, de nout vré mizik. Koman ou fé pou égzèrs sa ? J'ai rencontré, comme tu disais tout à l'heure, j'ai rencontré des gens là-bas, Volnay notamment. Ouais. J'ai fait des spectacles avec Volnay. J'ai rencontré d'autres grands, grands musiciens, tels que monsieur Vincent, qui est parti dernièrement, là, que je nommerai pas, parce que c'est quelqu'un qui était extraordinaire, formidable. J'espère qu'il y aura une continuité là-dessus. Mais voilà, c'est la musique qui fait que, ben, on tient le coup, le courage, le travail, et puis toujours l'intérêt pour La Réunion de vouloir revenir plus tard. Mais je pense qu'il y a beaucoup de Réunionnais qui, malheureusement, restent en métropole, mais le cœur est ici quand même. Il y en a qui peuvent pas venir, malheureusement aussi, c'est par rapport peut-être au travail, les finances et autres, puisque ça a quand même un coût, hein, pour revenir à La Réunion, hein. Ou di pa non pli, ou pran out valiz, ou vien, ou dépoz La Réunion. Ouais, ouais. Parce qu'il faut quand même quelque chose ou un endroit où aller. Voilà, voilà, hein. Même que si le pont peut nous accueillir ici. Parce qu'un pont en France en hiver et un pont à La Réunion en hiver, lé pa parèy. Ouais, lé pa parèy, hein. En tout cas, même si ou kit la Frans laba, ou vien isi, pétèt kisa i koné Wayem ankor laba, parske ou néna in morso i apèl Mi yèm ankor. Alors, c'est quoi ce morceau-là ? Explique un petit coup, juste en deux mots comme ça. Ah, moin, mi rèv ankor. Ben, en fait, c'est un condensé, justement, de passé. Depuis que je suis arrivé là-bas, j'ai vu des événements, petit à petit, changer le monde, changer les gens aussi. J'ai vu la peur apparaître dans les yeux des gens, dans le cœur des gens. J'ai vu toutes ces choses-là qui sont arrivées. Donc, ça m'a donné envie de l'expliquer à travers d'une musique, enfin, de le raconter, du moins, à travers de Mi rèv ankor. Moin, Mi rèv ankor, c'est en fait, effectivement, un côté, il y a des drames, mi rèv ankor ke Bondié la pa fé sa pou rien, que, en fait, il y aura un après, et puis, ben, l'après, ben, si nou, nou lé pa kapab, il y aura les enfants qui vont, j'espère, pouvoir, ben, continuer les bonnes choses, du moins, sur la bonne voie, et non pas sur des voies dramatiques. Ok, néna in dikton isi La Rényon, i di koz bonpé lé bon, mé fé de la mizik lé ankor myé. Té, eskiz amoin si mi koz bonpé, parske... Non, sé pa sa, sé ke néna dé pèrsone lé la de lot koté, laba, hein, sé dé jan ke mi koné pa si ou néna labitid de zoué avèk zot, oubien sinon sé inn dé promièr foi ke ou zoué avèk zot, hein. Non, première fois. Une des premières fois, hein. Figure-toi que j'ai jamais joué en groupe, et c'est la première fois que, bon, je joue un petit peu avec eux comme ça, mais je suis pas musicien guitariste, hein. Je fais ça pour m'accompagner de temps en temps, ou d'ailleurs pour composer, parce que je suis auteur-compositeur, on va dire interprète. Mais c'est un petit mot malgré tout, hein, on dit ça, mais c'est des petits mots, hein. Oui, c'est la première fois que je joue avec des gens qui sont formidables, et ça donne encore plus l'envie de revenir, parce que ces bougres-là, là, lé tout le temps dedan, oté. Ouais, ouais. Et en plus, la, ben, la, i manz bon manzé. Ah, la fé gout amoin zafèr la. Ah, té, ben, sa, tout sa, mi retrouv. Manzé kréol. Ah, té, manzé kréol. Manzé kréol. Ouais, ouais, ouais. Mi retrouv sa dan mon séga. Ouais, ouais. Et le séga, la musique, le manger, tout ça, i fé ce qu'on appelle le plaisir créole. Une émission à retrouver chaque semaine chez nous sur Kanal Austral. Ah ben. Mi sava, mi lès azot, moin, hein. Ok. Hein, Mi rèv ankor ? Mi rèv ankor. Mé bon, apré, nou revien tout de suite après. Mé sé pa kosa, koman tout moun la sanzé laba. Sé pa kosa, koman la pèr la monté baya. Sé pa kosa, La Rényon la rès èk le tan mar la. Sé pa kosa, koman partou i resanm pa. É sé pa kosa, mèm si tousala pa la èk sa. Sé pa kosa, i gard pa ou konm in kankré la. Sé pa kosa, in koté viv sa i koné pa. Sé pa kosa, in koté mèm oki lé la. Moin mi rèv ankor ke partou zanfan nora bonèr. Moin mi rèv ankor ke solèy va finir sof zot kèr. A mi rèv ankor ke si zot figir nora sourir. A mi rèv ankor kan san tout va prann a grandir. Moin mi rèv ankor ke Bondié pa fé sa pou rien. Moin mi rèv ankor ke le tan sera méyèr demin. Moin mi rèv ankor tout sak la fé pou nou, nout zansèt. Moin mi rèv ankor mon ti mok, mon ti kok la grèt. Mé sé pa kosa, dan la mèr avèk in bonpé nana. Sé pa kosa, si la tèr bonpé osi nana. Sé pa kosa, zoizo kwi-kwi ziska i gingn pa. Sé pa kosa, la fin partou ankor nana. Sé pa kosa, bonèr kouraz, lévé la, voilà. Sé pa kosa, lévé alé travay pou kisa. Sé pa kosa, sak lé anlèr anba i gard pa. Sé pa kosa, ou avans malgré tousala. Moin mi rèv ankor ke partou zanfan nora bonèr. Moin mi rèv ankor ke solèy va finir sof zot kèr. Mi rèv ankor ke si zot figir nora sourir. Mi rèv ankor kan sa tout va pran a grandir. Moin mi rèv ankor ke Bondié pa fé sa pou rien. Moin mi rèv ankor ke le tan sera méyèr demin. Moin mi rèv ankor tout sak la fé pou nou, nout zansèt. Moin mi rèv ankor mon ti mok, mon ti kok la krèt. Moin mi rèv ankor ke partou zanfan nora bonèr. Moin mi rèv ankor ke solèy va finir sof zot kèr. Moin mi rèv ankor ke si zot figir nora sourir. Moin mi rèv ankor kan sa tout va pran a grandir. Moin mi rèv ankor ke Bondié pa fé sa pou rien. Moin mi rèv ankor ke le tan sera méyèr demin. Moin mi rèv ankor tout sak la fé pou nou, nout zansèt. Moin mi rèv ankor mon ti mok, mon ti kok la krèt. Moin mi rèv ankor ke partou zanfan nora bonèr. Moin mi rèv ankor ke solèy va finir sof zot kèr. Mi rèv ankor ke si zot figir nora sourir. Ah, mi rèv ankor kan sa tout va pran a grandir. Moin mi rèv ankor ke Bondié pa fé sa pou rien. Moin mi rèv ankor ke le tan sera méyèr demin. Moin mi rèv ankor tout sak la fé pou nou, nout zansèt. Moin mi rèv ankor mon ti mok, mon ti kok la krèt. Moin mi rèv ankor ke partou zanfan nora bonèr. Moin mi rèv ankor ke solèy va finir sof zot kèr. Mi rèv ankor ke si zot figir nora sourir. Moin mi rèv ankor kan sa tout va pran a grandir. Moin mi rèv ankor ke Bondié pa fé sa pou rien. Moin mi rèv ankor ke le tan sera méyèr demin. Moin mi rèv ankor tout sak la fé pou nou, nout zansèt. Moin mi rèv ankor mon ti mok, mon ti kok la krèt. Moin mi rèv ankor. Ében, nou rovoila. Nou rovoila apré se morso, Mi rèv ankor. Lé sorti dan kèl zané, sa ? Sé lé frèsh ? Ah, sa, bien, sinon, na kèlk zané de sela, non, Mi rèv ankor, sé trè, trè résan, sa. Bon, sa fé apépré, bon, trè résan, kan mi di 2 zan apépré. 2 zan. 2 zan apépré. Oui, sa fé apépré 2 zan. Ouais, ouais, ouais. Hein ? É kan ou la fé se morso-la, il y a 2 ans de cela, hein, comme on dirait en anglais, 2 ans ago, hein, voilà, hein, donc là-bas, en France. En métropole, oui, j'ai fait ça en métropole. J'ai la chance aussi d'avoir, ben, justement, un certain Vincent qui fait mes arrangements là-bas. Donc, qui est musicien aussi. On a eu l'occasion de se rencontrer pour composer ensemble. Ouais. Donc, j'ai fait ma composition, je lui ai donné, et puis, bon, on a trouvé que c'était assez joli. Donc, on a dit, bah, peut-être qu'il faudra mettre ça un jour sur un album. En parlant d'album, pas encore d'album actuellement ? Ben, album, j'en ai... Des rêves, peut-être, comme ce morceau-là. Oui, Mi rèv ankor d'en faire beaucoup. Hein, moi, j'en ai fait trois, en fait. Trois déjà ? Là, ce serait le quatrième que je prépare. Ah ouais ? Mais bon, c'est difficile, hein, parce que trois en autoproduction, vous connaissez comment ça se passe, hein. Uniquement du séga dedans ? Non, pas du tout. J'ai fait du séga, effectivement, sur le premier. Bon, une petite biguine aussi. Sur le deuxième, c'est plutôt variété française, on va dire, hein. Et puis le troisième, c'était plus un hommage à Charlie, que tout le monde connaît. Voilà, c'était un petit hommage, voilà, quoi. Donc, d'accord. É ou ariv a ékout bann album laba an Frans, sa va ? Oubien sinon, ou vien, ou anvoy par isi pou ékout in ti pé isi La Rényon ? Eh ben, figure-toi que j'ai eu aussi la chance, bon, parce qu'en fait, il faut gagner la chance, hein, seulement, hein. Ouais, parce que j'ai rencontré à l'époque monsieur Jean-Marie Grondin, hein, qui est là avec nous. Ouais. Effectivement, j'ai rencontré Jean-Marie Grondin qui a pu écouler quelques CD, en fait, sur le premier album. Et puis, bon, le deuxième album, il a pris un petit peu en charge aussi. Et puis, bon, bah, grâce à lui, on a pu voyager aussi pour faire des petites prestations à droite à gauche, pour se faire connaître un petit peu dans le milieu, comment, français, on va dire, hein, les oreilles. D'accord, voilà. Les oreilles. É Gilles Benoît, hein, qui est avec nous aujourd'hui dans l'émission Koz pou nou. Si nou parl in ti pé vréman teknik, in ti pé mizik, hein, ou ékri bann morso ou mèm ? Mi ékri moin mèm. Ouais. C'est-à-dire qu'en fait, si tu veux, ouais, ça se passe comment ? Moi, bon, il y en a qui font à leur façon, il y en a qui écrivent les textes d'abord, qui écrivent la musique. En fait, moi, il y a un air qui passe dans ma tête, et ben, je l'enregistre sur mon téléphone. Avant, il y avait pas de téléphone, mais j'enregistrais quand même quelque part sur une cassette. Et puis, ben, en fait, je mets en place la musique, avec l'air, du moins. Après, ben, en fait, là-dessus, je compose les textes en fonction de ce qui arrive, en fait, hein, des événements et autres. Et puis, ben, par rapport à ça, ben, je fais mon texte, je mets à la musique. Et une fois que j'ai fait ça, ben, je mets ça sur une cassette, j'envoie à un gars qui s'appelle Johnny pour faire mes arrangements. Et toute la musique est ensuite fait ici à La Réunion, ou bien directement là-bas en France ? Non, pas du tout. Il y a des morceaux qui ont été, que j'ai réalisés ici, mais très jeune, en fait, hein, c'est des morceaux que j'avais écrits comme ça, sur un bout de papier, j'ai mis ça dans un placard, et puis un jour, je l'ai sorti. Voilà, bon, effectivement, il y a des morceaux qui sont très vieux, mais Mi rèv ankor, c'est récent, et voilà, quoi. D'accord, alors, très bien, alors. Je compose comme ça. Ouais, ouais. Et après, bon, soit ça passe, ça passe pas, ou bien ça plaît des gens. Et comme j'ai fait beaucoup de spectacles, je travaille en métropole, j'ai travaillé beaucoup avec les maisons de retraite. Et ben, même les personnes âgées, je me suis rendu compte que, eh ben, même le séga, zot i èm. Ah bon ? Eh ben. Ouais, comme quoi que la musique, pas besoin d'entendre les paroles, de comprendre les textes, hein, pour aimer la musique, hein. Tout à fait. Alors, dans ce morceau, Alar mi rèv ankor la, nou lavé pa mal de pèrsone té la. Nou lavé à la basse, lavé Léo, hein, lavé au clavier, lavé Lulu, hein, Lulu avèk son chapo vèr, jaune, rouge. Sa, sé in bon boug, sa. Chapo, li, sa, Lulu. Ah, Lulu, oui. Sé la bann mèm, lé gayar. La bann, hein, la bann à Rogers, comme on les appelle, hein, parce que Rogers té la osi, té fé le kèr derrière ce morceau-là. Christophe, li té aux percussions. Et puis à la danse, lavé Sylvie qui était juste là à côté tout à l'heure, hein. Alors, nou va attaquer, continuer, si ou vé, dans la même lancée avec un deuxième morceau, parce que banna i bril d'anvi de rejouer un deuxième morceau, hein, la, parce que toute cette équipe-là, pour une fois, zot néna prèsk in zorèy prèsk, hein. Ah ben, in zorèy. Ou la viv plis an Frans k'a La Rényon, non ? Oh, j'ai vécu plus en France que La Réunion, effectivement. Alors, kan lo zorèy i vien a La Rényon, ke la vécu plis a La Rényon k'an Frans, i apèl ali in zoréol. Ouais, ben. Alors, kan in kréol i ariv an Frans, ke li la vécu plis an Frans k'a La Rényon, i apèl ali koman ? Mi koné pa, mé an tou ka, moin lé fransiséol. Moin lé kréol dan lam, mé moin sra toujour kréol mèm. Kréol rényoné, bien sûr. Voilà. É in ot morso, i di, moin lé noir. Ah, i di moin lé noir. I di moin lé noir. En fait, oui, bon, je retrace un petit peu l'histoire de La Réunion dans cette chanson. I di moin lé noir, parce que effectivement, de l'autre côté, on voit, ouais, les gens disent, ils m'ont même appelé le nègre blanc, pour te dire, hein. Donc on dit que je suis noir, on dit que je suis blanc. Bah, en fait, on retrouve ça à La Réunion. À La Réunion, il y a toutes les couleurs. Mais bien sûr. Et on retrace un petit peu l'histoire, malgré tout, de La Réunion, parce que là-dedans, il y a les histoires des parents, des grands-parents, tu vois, en fait, qui nous ont tracé le chemin, et puis, bah, qu'on a pris pour certains, et comme pour beaucoup de Réunionnais d'ailleurs, heureusement. Bah, en fait, c'est le tracé qu'on nous a laissé, que nous a laissé nos parents, nos arrière-parents, nos grands-parents, et puis, ben, qu'en fait, qu'on a suivi et pour devenir, ben, adulte dans l'âme et réunionnais en même temps. D'accord. Kan ou di konmsa, i di moin lé noir, alors que ou lé de couleur blanc de peau, c'est pas un petit coup de pied dans ce racisme qui pourrait éventuellement exister là où ça ou lé, ou bien là où sera, où sera ? Oui, mais justement, quand on dit moin lé noir, moin lé blanc, c'est-à-dire qu'on est effectivement noir. Parce que kan i gard aou, fo pran sa au deuxième degré, hein, oui, tout à fait, tout à fait. Si in moun i pran sa au premier degré, li konpran pa rien, hein. Ah, lé gars i konpran pa rien. Ouais. C'est pour ça que dans certaines chansons, enfin, dans à certains ségas, même je chante en français. Mais celui-là, il est en créole, effectivement. On dit que je suis noir, on dit que je suis blanc, on dit que je suis de toutes les couleurs et, voilà, et je suis comme ça et il faut m'accepter comme je suis. Voilà. Ok, alors, donc, il n'y a aucun racisme ou, d'accord, hein, ou autre là-dedans. Ok, mi lès azot revenir pou shanté se morso. I di ke moin lé noir. De tout fason, moin, mi koné in shoz, sé ke moin, mi lé pa noir, mi lé pa blan, mi lé gri. Bah, justement, ou lé tout koulèr. Voilà, un mélange de noir et de blanc. Mi lès azot épi nou revien tout de suite apré se morso, I di moin lé noir. Merci. Mon zié koulèr la tèr, mon kèr koulèr la mèr, mon po koulèr lo roz volkan. Larm i koul dan mon vèn, pli for, plis ki antrèn tout nout rasine, La Rényon. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. Dan zardin mon granmèr, dan karo mon granpèr, zépine navé bonpé. Pourtan, gramoun pou zot zanfan, la mont anou koman pou viv ansanm, La Rényon. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. Noir, blan, moin lé tout koulèr. Koulèr d'Afrik, de savane, de vil, de bidonvil. Mé dan mon kèr i roul roulèr, tanto flèr kann, tanto flèr blan. Moin lé d'isi, sé mon rasine, mon il, mon péi, La Rényon. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. Nout zié koulèr la tèr, nout kèr koulèr la mèr, nout po koulèr lardèr, volkan. Lavi koul dan nout vèn, pli for, plis larkansièl, ki nou suiv dopi pli lontan. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. I di moin lé noir, i di moin lé blan, moin lé tout koulèr, pou sa moin lé fièr. I di moin lé noir, i di moin lé blan, i di sak i vé, moin lé konm mi lé. Eh Ébin, nou lé la ankor, nou lé la ankor, nou la pa fini, nou la pa fini, nou lé la, nou rès la mèm, in, é ziska kan zot i dor, nou rès la. É si nou mèm, ou tinn out télé ouvèr, alé, inkièt pa, domin matin, kan ou lèv, out télé la fine ouvèr ankor, i rogard ankor Kanal Austral, la télé ki vous regarde, zot i koné sa. Ou pé dor dovan, si ou vé, in. Oué, parske zordi, nou na Gilles avèk nou, na Gilles Benoît. Li la fé tout se trazé la, 10 000 kilomèt, 11 000 défoi, pou sort laba, an Frans métropolitèn, pou ariv ziska isi, ziska shé nou isi, pou tap anou la shansonèt, le séga, sèt ke nou yèm bien. Alor, Gilles, néna in késtion ke mi té vé poz aou. Zénéralman, kan kèlkin i shant du séga, le maloya lé pa tro loin. A koté ou, le maloya lé koman ? Ben, le maloya, c'est un art, hein, c'est pas n'importe quoi non plus. Le maloya, il faut savoir jouer le maloya, hein, c'est la tradition, c'est de là par toutes les musiques créoles, réunionnaises en tout cas. Le maloya, c'est quelque chose de formidable. Moi, j'admire ça. Mais par contre, pour le jouer, c'est différent, hein. Faut vraiment avoir tous les instruments dans le corps. Et puis, c'est quelque chose de très particulier. Moi, j'admire les gens qui jouent du maloya et j'aimerais bien un jour, d'ailleurs, un jour prochain, j'espère le plus tôt possible, avoir un petit groupe dans lequel où j'ai un joueur de maloya aussi. É kan ou lé an Frans laba é ke kèlkefoi ou antann ke na dé kréol ki vien fé dé sèn, dé ti sèn de kartié konmsa, an fézan du maloya ou du séga, zot sa va dirèkteman gran kèr oubien sinon, ou lès pasé, Bien sûr, nous ça va. Non seulement nous ça va, mais j'ai eu l'occasion aussi d'organiser des soirées où j'ai fait venir un groupe de maloya où ils étaient quand même une histoire de 16 personnes, hein. Ah ouais. Groupe maloya, hein, c'est une bonne affaire, hein. Grosse production, alors. Grosse production avec, bon, avec le groupe, à l'époque, c'était, bon, il y avait un groupe de musiciens là aussi, Tropiques de Paris d'ailleurs. Ouais. C'était des soirées que j'avais organisées, même notamment avec Jean-Paul Volnay, avec Jean-Paul Volnay, tout ça, bien sûr. Ouais, ouais. Donc, bien sûr, quand na maloya, nou sava, nou. Ouais, ouais. Mais ce qui est merveilleux, c'est que ici, tu traverses le chemin bord de mer, tu vas à la plage te baigner. Et puis, là où je suis venu avec ma fille, d'ailleurs, hein, qui découvre aussi, hein, ma fille de 15 ans. Et tu vois sur le bord de mer, banna i tap zafèr si la po bèf la, oté lé gayar, hein, ouais, ouais, sé gayar, ça donne encore plus envie de venir même, hein, ouais, ouais, parce que en fait, partout, t'as des petites poches de musique où, que tu vas d'un côté ou de l'autre, tu as de la musique partout à La Réunion. Alors, c'est simplement merveilleux. C'est la particularité des pays soleil, comme on dit, hein, des pays de soleil, tout à fait, le sourire des gens, le partage. Et, mais c'est merveilleux. Pour te dire, encore, je reviens un petit peu dessus, mais bon, et un petit groupe que moi je vais avec là, eh ben, ces gens-là, mi koné mèm pa, mi koné mèm pa dir le prénom. Alors, pou dir, oh, mais en fait, ben, là, kan i anvoy zot zafèr la, ben, tout le monde est ensemble, hein. Voilà, tout le monde est en l'air. Ékout, nou fini la-dsi, lavé, pou rapèl aou, la, dan le ti orkès la akonpagn aou, lavé Léo, lavé Lulu, lavé Rogers, lavé Christophe, épi lavé Sylvie à la danse laba. Ou té bien akonpagné. Ben, ou té bien akonpagné, en tout cas, un grand merci quand même à Rogers parce que sans ce boug-là, on n'aurait peut-être pas pu connaître tous ces autres personnes. Et à mon frère aussi, parce que moi, c'est mon frère qui m'a présenté Rogers. Voilà. Ok, alors, ok, alors. En tout cas, kan ou sera laba, ou poura rogard lémision é fé rogard lémision sur notre site, nou laba, directement et en simultané à la télé sur www.canalaustral.tv. Sa, in afèr ou koné bien parske i paré ke toultan, tou lé semèn, ou rogard. Mi rogard. Et puis, en tout cas, un très grand merci à vous, surtout de continuer sur votre lancée, parce que vraiment, les gens peuvent vous écouter du monde entier et les Réunionnais peuvent se retrouver quelque part quand ils sont tout seuls. Et ben, quand ils écoutent cette émission, quand ils voient les gens, comment, sur l'émission, à la télé, alors en fait, ça leur donne un petit peu de baume au cœur, hein. Ils ont un petit peu de chaleur qui leur viennent. Alors, je pense bien sûr aux Réunionnais qui sont de par le monde et puis qui n'ont pas l'occasion de venir ici très souvent ou qui n'ont pas du tout l'occasion de venir ici. Ben, en tout cas, merci à zot de pouvoir passer des émissions, de passer des couleurs, de la musique à travers votre émission. D'accord, merci beaucoup, alors. Ok, y a pas de problème. En tout cas, merci à vous encore. É nou artrouv la proshèn foi kan ou revien La Réunion. Ben, mi revien bientôt, moin, Diao, la. Mi revien bientôt. Ok, alors, définitivement ? Définitivement l'année prochaine, je l'espère, mais en tout cas, je vais revenir encore deux fois parce que bon, il faut essayer de se poser quelque part et donc on va essayer de trouver les moyens de se poser. É zot la, li la pa di sa, sé parske mintnan li koné shomin pou arivé ziska Kanal Austral. Li vien la naz mèm si. Mé bon, alors, ok. Gilles Benoît est avec nous aujourd'hui dans l'émission Koz pou nou sur Kanal Austral. Nou artrouv Gilles. Merci zot tout. Ok. Bien trop. Allez, et nous aussi, on retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Koz pou zot, koz pou nou, koz pou zot, koz pou nou. sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à bientôt. Au revoir.